Helo, symai Aron Morris yma, Menter Iaith Môn. Tair blynedd yn ôl i, wel, yr wsos yma, nathon ni lansio project Mici Môn ar faes yr Eisteddfod Genedlaethol yn Môn. So bwriad project Mici Môn ydy cyfoethogi a phoblogeiddio'r cynnwys ar y fersiwn Cymraeg o Wikipedia. A beth da ni drio wneud ydy annog pobl i sgwennu erthygla wiki yn y Gymraeg ac i gofnodi hanes lleol yn ardal ni. Felly nathon ni osod her i'n hunan yn ystod wsos yr Eisteddfod. Bo ni'n trio cael pobl i recordio enwa llefydd, pobl o draws Gymru gyfan i recordio eu hunan yn ynganu enwa llefydd yng Nghymru, a pobl o'r dalgylch yna lle. A wedyn bod ni yn rhoi bob dim wedyn, y data i gyd, uwchlwytho'r data i gyd wedyn ar Wikipedia a i fewn i'r erthygla perthnasol, yr pentrefi a'r ardaloedd a falle. O ganlyniad i hynny, 3 blynedd yn ddiweddarach rwan, mae yna fap digidol wedi cael ei greu gan dyn o'r enw Dafydd Elfryn. A mae'r map yma'n ffantastig. So chi'n mynd ar clicio ar Ynys Môn, clicio wedyn ar enw'r pentra, enghraifft Llanddaniel Fab. Mae yna berson wedyn o Ynys Môn yn dweud Llanddaniel Fab ar ynganiad cywir wrth gwrs. Da ni eisiau mynd yn gam ymhellach rwan. Da ni eisiau chi, pobl Sir Fôn, i recordio'ch hunan yn dweud neu ynganu enwa traetha Ynys Môn a hefyd afonydd Ynys Môn. A dwi'n cael first dibs ar Afon Braint. Wedyn, yr bwriad ydy wedyn bod ni'n uwchlwytho yr holl ddata wedyn i fewn i Wikipedia. Iawn, os oes yna erthygla yn bodoli yn barod, gret, wedyn ni roi yr data i fewn i'r erthygla. Os dim, mi fydra ni greu ella rhyw fath o fap yn dangos traetha Ynys Môn a rhywun yn deud yr enwa. Wedyn, ia, wsos nesa dwi'n mynd i ryddhau fideo i ddangos i chi sydd wedi recordio'ch llais ar y cyfrifiadur, yr laptop dwi'n feddwl, ac hefyd ar eich ffôn. A wedyn, so dyna di'n her ni rwan, i drio cofnodi, achos fel rwy'n o Sir Fôn yn hun, dwi'n meddwl bod o'n ofnadwy o bwysig bod ni yn cofnodi yr enwa ffantastig yma sydd gynno ni, neu di flannu nith nhw. Os dyn ni'n recordio nhw, mi fyddwn nhw ar go a chadw am byth. So dyna di'r bwriad. Felly, ia, mi wna i ryddhau'r fideo wsos nesa, a gobeithio mi fydd yna griw dipyn o'n ni yn cymryd rhan. A ni, diolch yn fawr iawn i chi.